Hello bayarok jotono phone kaham tabuk hingke ang bayani husband mui lokai lainai te hingke motor te ke lobia kai lainai hingke aboni bagai bo tabuk first ano line khai tang khori runai chokhori ta angka aboni agolokhe angke kainai hingke nok nai tongdi iko motor tui khibina kha nai de busli kota rong bai kha hingke obno tabuk iko o tin line or kaisa o tin line kainai wai sepan motor kaya ko tin first hingke botabuk chokhori tangmani aro hingke mui lokainai hingke yango iko dui line nugui man khana oro hingke lobia kainai hingke faidi kaile grana ukuzar ni line te kaisa khaine da bro obo oro da te khanya nangla te ta khaidi oro sapung situng phega bele oron chibide kai thanai yang satung nang yang kai pe ke phaphat busuk kesal ke kainai rok kono idea korei hainu kainai lobia kai te no kisa hasal kan kai di kesangna nangan isa ta haike khairu de iko ta haike si kahamu ya lanyo khai thanani chokhori thanta norok jodi nu siwi tongkhe boma haike kai kolsa ke de kai ni norok jodi saiman tongkhe boma haike kai sari ang norok samani mote nu kaine taini jorabo hangke kolne thai di ka karasa asal ke kon likhe pan kai di kaisa miss thangai te kaisa kono sar krei miski krei tui bai simi chong senai abo sudo ha simi no tui simi maro nai thik mate haipan si thaibla jong lobia rok tui bai simi khaiman pano tama khe kaham ke kisa chokhori rok pom rok na nang haisi Hebika ro eko tayo subara nahna ni apa tabuk hingke motor buslui kaibe feika hingke tabuk mui lok buslui kaisinai konai di hingke mui lok kaibe khe tei lobia buslui obo wasino kotrasa paiti feijak naidi omna tabuk kainai agebo hingke to packet kaisa payo tabuk khe tamjan omta hai kitingo si kotra kaisa aba haike sma khulok nai obo kainai omta hai waise pan kaya khomta hai kotrani oboni price angka 255 ni konai di 255 hingke obna ta kainai hingke obo kaibe mani ya gulo hingke iko dhoniya buchloi obo bumuk perbaijak naidi obo kainai obo khe tui karo ha onyo jaga ni chogoi naijak tongo yaro khainai ha fast khaijak nai tongdi sekagrana ya ikle mai khanya bu tisadi romo aya khai malia nong khai robat hanang busli ke saksi berarti khai le rasa hayang tau ba tambay ulo thunai sa kunung ya tiklai ras ma hayang tau hali wow ko nai khop khai di de jagna packing obo quality kaham gono snamjak shera oro je kwai sanai rong ke kwai dawi tai maka 15 days gap kai mano ito tetap kahamong nai ta bahai manam phayo ron ko net thulen bahai ba dai yong rok sayang nan baginai apke tone ri khata onte khlok di ta kai ni gula oro tone mano net thulen bahai net thulen bahai
Ini kaimang kata. Very good. Ha kisa phos khai kuchuk khai kisi. Ong. Orang kai. Ko ti khai ja busloi. Garo kol tham khai gaisina. Ko. Garo kol sa. Belaga naga nang kasi. Tham re rok. Iko tabuk khe muilok busloi kai bai phaika. Tabuk khe aba khaisina. Sangare tarik sirik na ditari. Online khai. Wow. Cái line berai rồi này cái này thok hay à sai xin ta bo ha boleh được kan Aba hekemang no joto kai beshi nai ta. Te obono bo hay cái nó line khai rồi thang xin này iko tabuk khe lubia kai be pheka tabuk khe donia sar xin này này đi ya gang dis tolong đi hay kan sar xin này ta Wow, sararang mo sanung mo kusu. Wah. Nah hari te kisha kesen ke maru ke sauta Arang lasanang sarnani. Shera. Hai dite. Obandang na before after phunugano koidin pore ajai. Tei asai busuk Kamera tor. en yak lemas marang suka. Super cameraman kinang khanya sering ya ke. Norong ba sa yasa. Pai thak jora nai tong bai di do. So guys, naidi iko ani lobia kaimani asai baikha after 9 days niya golo asuk tor baikha lobia rok asainya ni asuk time nangya 3 days rok akhinu asayo haipano ang o video khai tongmani hinke after 9 days niya golo khai tongo iko naidi hinke tei ani motor rok basai kha iko basa khai jotono kasrang khai asai baikha je kaimani kaisapa numis thanglia jotono asai baikha inke iko ani doina sarmani abo basai baikha inke omta haike rok asai mani rok nukhesi mikhtong rok kaibo belaino khasrango tei iko alo kaimani ke ang nong no phunuk jaglia haipano obo bahaino asai baikha inke belaino tongthoka omta haike phungai sri rok haike nokhe khasrango belaino tei oro phantok phangsa tongtiro ba gebo kaimani inke obo bahanya saijak Hinkender no to ang mia ni mikhtong asai be mani jotono phunok baikha ge tini khe motor kusungna bagai haino wafi kai rei tongo ulo bo slai kisa kotor khai kai rnai haipano tabuk haino kusung drop hanai nai wafi kai rei tongo ani loge hinke abono o motor rok thaike tei lobia muilog abrok thaike ang khagoi phunuknai busukman manya jotono phunuknai abono dragani blog no continue nai tongdi angam ta haike mikthong kaioi khagoi video khaina rongke belain jajago te obna ang wansok mani first kaimani simi last khagmani jora ronai hine wansok mani haipano abo blog khaisinai hine wansogoi tinino ang o video no o blog na ang upload khaisinai Iko kai baikha hinke abono tini nani blog asuk jara nong sinai nerang bai malai next blog jotono kaham kurung tei sep tongbai di bye bye